Bonjour, ici Richard Lee du Centre Météo à Montréal en direct de Brossard et voici la chronique C'est quand la première tempête de neige à Montréal de 10 cm et plus. En date du 2 novembre 2010, il n'y a pas de tempête de neige prévue pour la région de Montréal dans la prochaine semaine. Prochaine mise à jour dans une semaine. Ici Richard Lee du Centre Météo à Montréal, je vous souhaite une excellente semaine. Hi, this is Richard Lee reporting live from Brossard. This is a special feature. When will be our first snowstorm of 10 centimeters or more in the Montreal area? As of the 2nd of November 2010, there is no snowstorm expected in the Montreal region for the following week. The next update will be in 1 week. I'm Richard Lee reporting live from Brossard. I wish you a great week.